Kuqhude manikiniki phakathi kombutho weAfrican National Congress kwakunye neEconomic Freedom Fighters kwiWard 21 phantsi komasipala waseMatatiele nendawo yaziwa njengokuba ngumvenyane apha eMpuma Koloni. Kaloku aba bayakhuphisana kulonyulo lovalo zikhewu by-elections ezizawuthi zibanjwe ngomhla we-11 kuNovemba. Bonke bathi bayawuthatha lweWard. Irali ebizwa ngokuba ngusiyanqoba idla ngoba irali yokugqibela neyaqalwa iANC ibonakalisa ubungangabayo obunokukhokhelela kuloyiso. iANC kwirali yayo iqule ngemvume ezaziwayo ezifana noprofesa nezinye ukutsala unintsi lolutsha. Intente enkulu kwanabantu abaninzi abasuka kwiindawo ezifana noTabankulu, uMzimvubu kunye eMatatiele. Kwenye icala iEFF ithe chunge intentane encinane kwakunye nabantu ababonakala ukuba basuka eMvenyane. Ilungu le-Regional Task Team kwi-ANC uvukile Mhlelembane ucacisa ngayo le rali. Namhlanje ndilapha eyenziwayo by province i-ANC intoba mawube khona mini rallies zonke kwendawo zine-sub-regions zine-by-elections but from the regional side o-RTT yimi ke ndimelele REC kwelicala sebenza nomuntu okhona apha kwelicala but iprogram ye-ANC ekhona nakwezinye iwards ezine-by-elections apha eregionini nakwezinye regions. The uvile abantu bekhala kakhulu ngendlela ekwakusithiwa iza kufakelwa itha nekungoku imiswe zingxaki ezithile kodwa isithi urhulumente uyayiqwalasela. But eyona nto abantu balapha xa besibamamela mhlawumbe sezilapha kwenye ilanga ngasentla kwalapha nabantu balamvenyane kukhona isigqibo xa basasithathe urhulumente wase-Eastern Sijavu ezojoyina le ndlela. Yona nto siyaziyo leyo bona bakhala ngabakhulu abantu bale ndawo. Kodwa ke i-ANC ingakumbi upremier lwakhona esengunobhala wayimele ithetha le nto exelelwa ngayo ngabantu bale ndawo. Nangoku ndiyamazi ukhombethu uOscar uMabuyana okwangupremier siyayazi besike saxelela ukuba lo mgaqo uza kwenziwa. Siyayazi into uba lo mgaqo ukwenziwa kwawo ukwi-processes zobufume beprovince. Kodwa ngoku into endingayithetha nendiyinqumayo uyahambeka kunjalo. Uyabona ngabe uphethe wenziwa le third road. Letha ke yileya isuka eMount Frere izojoyina eSigavile. Urhulumente wephondo uphezu kwayo uyenza le ndlela uza kuyenza. Besixelelwe ke apha eburhulumente lapha elokhalini province kuba lo mgaqo wenziwe. Yona nto siyaziyo abantu bale ward abakhala ngayo kakhulu. Ugqibezele ngelithi abantu baseMvenyane bayayazi iANC kungoko kufuneka beyivotele ngolwesithathu mhla we-11 kule imiyo. Election aba sasa and by-election kuyavota ngomhla 11. Into ezizoyithetha apha inye abantu babavotele iANC ngobuninzi bayo. Bayayazi iANC into benzele zona abantu, bayayazi iANC into ezozenza bangahlali bakhokhele yapha. Siyazazi ingxaki besinazo njengoba bendishilo ekuqaleni kodwa ngoku abantu balabaya they are ready to support the ANC as they did in 2016. Kwenye icala iEFF ifunge imunca intupha isithi iza kuphumelela olonyulo lovalo zikhewu. Nanku usihlalo weEFF kwiphondo leMpuma Koloni uyizane Thetyana. If you are jonga apha ngaphakathi abantu balapha ngaphakathi these are volunteers of the EFF, all of them registered. So I've been given a report that says aba bantu balapha ngaphakathi ba registered. So it tells you that aba bantu bafuna EFF kakhulu. Ba busy, they are doing door to door on a daily basis. Kudala besiningi reports by the way on a daily basis to say sihamba umgama ongakanani ngoku sikwe iPVD. So in the previous election like in 2016 we could not make an impact kakhulu just because sasingafocus kuzo zonke iVTs. Ezizalapha iVTs zo9 ndiyakuqinisekisa mhlekazi ndoba sizaba ngaphezulu. Siyathatha leward. Nathi ANC nayo ihlohlile phaya. Hayi. Nayo iyayithatha. Yabona into esithetha ngayo apha ngoku sithetha ngabantu baseMvenyane. Asithethi ngabantu abasuka ngapha eMatatiele, abantu abasuka eMfleche. Mina bendrive ekseni ndisuka eAlwalo. Ndidlule itaxi ezilashe abantu besizapha. Angobantu abazovota apha. Abasithetha nabo thina beEFF ngabantu abazovota apha. Umuntu ongengolapha ndim nalamadoda amathathu. Nababini ke amakhansela amabini uDumo noStanford. Otherwise the rest of the people are from here. Aba bantu bapha ngabantu nje abathathu phaya koMatatiele ababhorekileyo abafuna uyojiva and all of that. Akucolanga pha. I've seen the video. They are panicking. Bayabona ba iyahamba leward. Into ofana usothuse ngestadium esigcwele abantu ongabazi noba ba registered awubazi noba baqhamukaphi. It doesn't help.
thina siyabaza abantu abalapha ubungasibuza ngokunoba ngobani basuka phi ba-registered phi, we'll give you all that information. Now zintoni ngoba siyazi into yoba benisoloko nilapha ni-EFF, zintoni izinto ezixelelwe ngabantu into okokubana bazidinga iingxaki zabo? Ingxaki esinazo apha I think zingxaki ezingekho peculiar to this ward, right? Ayizo ngxaki ezicaba zijonge nalo ward kuphela, zingxaki esikhona nje ezikhona ku-Alfred jikelele. Eyokuqala amanzi, akho manzi, abantu basala amanzi nengomo apha. Kodwa ke zingxaki ezicreatwa ngurhulumente we-ANC. Thina siyi-EFF asicreatanga lo problem. Uba bekuthiwa kho problem apha ngesingacontest, uba bekuthiwa bekungekho problem eSouth Africa, i-EFF ngeyingekho ngesingacontest ngokucontest. So apha ngamanzi, imisebenzi ayikho, zindlela. Umeya ngowalapha kuthiwa uzalelwa apha, uThulas, useless Thulas, usuka apha naye, Minister of Labour. Gcwele abantu abangazifumaniyo nezi-350 abakhala on a daily basis. They can't reach town. He can't make any intervention. Uzobuya uzodi mabamvotele ngoku. Uthi abantu bale ndawo bafuna amanzi, iindlela kwakunye neekliniki ezivulwa imini nobusuku. So there's that problem. Is problems that are there. Kunengxaki yekliniki. Umbuzo esihlala sizibuza wona. EFF ipronouncile ngo-2016 yathi sifuna ikliniki zivulwe 24 hours because abantu abadecide uba sizawugula ngeliphi ixesha, siyeke ngeliphi ixesha. Iikliniki zalapha ziyavala. ngoLwesihlanu is the last day, otherwise uyobona Monday. So it means that if ubugula nditsho nento encinci ibinga-attendwa, into encinci ibinga-attendwa over the weekend, it means that ayino-attendwa, kufuneka ukhwele okanye uthathwe imoto apha ikusele eMatatiele, which will cost a lot of money for umuntu ongasebenziyo. So sifuna le clinic yalapha ibe operational and it operates 24 hours. Not only this one, across Matatiele, across the region, across the province, all clinics must be open 24 hours 7 days a week, so that abantu bakuthi bangakuthwa hayi abaguli ngoku bayagula ngoku, abantu bagula on a daily basis. Izikolo, dysfunctional schools, subjects that are being offered in some of the schools lapha lweWard, there are challenges that we have been reported to ngabantu balapha. So we are trying to seek contest because we want to change that situation. Iziko lezonyulo eMzantsi Afrika iEC ikungqinile ukuba zingamashumi-95 iwards ekuzawuqhutywa kuzo unyulo lovalo zikhewu kuzwelonke, yaye zinabagqatswa abangama-484. Kubagqatswa kukho uzimisele abali-19 kunye nemibutho ezopolitiko engama-40. Kubagqatswa ngamadoda angama-305 ngelixa abasetyhini beli-109. Ukuba iEFF ingawina kule wadi, ingaba yenze imbali okokuqala kuzwelonke. Ingaba bawine kwindawo enabantu abaziwayo kwezopolitiko nesingabalula umphathiswa wezemisebenzi uThulas Nxesi, umeya waseMatatiele ukansila Momelezi Mbedla, kwakunye nomcebisi kwezonxibelelwano umongameli weli uLumko Mthimde. Ndingu-Andile Nomabhunga we-Informa.